Алла хӑнӑхтарнӑ чӗр чунсем те хӑш чухне ҫын тимсӗрлӗхне е тата ытти сӑлтава пула килсӗр тӑрса юлса сивӗре нуша кураҫҫӗ. Хуҫасӑр кушаксене пулӑшас, вӗсене ҫӗнӗ кил тупса парас тӗллевпе общество организацийӗ вӑхӑтлӑх усрав ҫурчӗ йӗркеленӗ. Вӑхӑтлӑх усрав ҫуртӗнче паян ҫӗре яхӑн кушак кун кунлать. Пурте ачаш, ырӑ, ҫын патне туртӑнаҫҫӗ тата тирпее юратаҫҫӗ, палӑртать килсӗр тӑрса юлнӑ чӗрчунсене пулӑшма йӗркеленӗ общество организацийӗн ертӳҫи Мария Шамбулина. Кунта лекнӗ кашни кушак ахӑртнех камӑн та пулсан тусӗ пулнӑ. Анчах та хуҫисем темшӗн вӗсене урама кӑларса янӑ. Ҫак ҫӑмламассем валли ҫӗнӗ хуҫа тупас тӗллевпе организаци тӑтӑшах тӗп хуламӑрти суту-илӳ ҫурчӗсенче ятарлӑ куравсем йӗркелет. Кун йышши куравра кашнийӗ хӑйне килӗшнӗ кушака суйласа илме пултарать. Камӑн вара ун пек май ҫук, апат-ҫимӗҫ, эмел таврашӗ тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме пултарать. Курава йӗркелекенсем чӗрчунсем таса та сывӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Черетлӗ куравра, шел те, икӗ кушак ҫеҫ хуҫине тупма пултарчӗ. Ҫапах та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ытларах пуласса, кашни кушаках ҫӗнӗ ҫурт тупасса шанаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Ҫитес курав пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Мегамолл суту-илӳ ҫуртӗнче иртӗ. 12 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен кушаксем ҫӗнӗ хуҫасене виҫҫӗмӗш хутра кӗтӗҫ.